sih paling. Semuanya udah ngelepet lewat tok. Ini udah jam 11 lebih semuanya. Paling belakang ini langsung semen kayak. Belakang bandar yang hijau. Apa mas kita ini? Ana sing kerak-kerik paling. Turis Eropa. Turis Eropa. Putih soalnya. Tujuan kedua setelah Bali, Jogja tetap. Ya aman dilatih. Kita kan udah pelatihan dari awal. Makanya nek siap menghadapi penumpang warga negara asing ya cocok. Ini ke bandara lagi. Two thousand years later. Berpergianlah ditemukan sebuah jaket di bagian ruang tunggu sebelah selatan. Bagian rumah merasa kehilangan jaket harus menghubungi petugas pengawas peron atau petugas keamanan. Atas perhatiannya kami ucapkan terima kasih. Tunggu semen sih, semennya udah ngelepet lewat tok. Ini udah jam 11 lebih semen. Paling belakang ini langsung semen kayak. Belakang bandar yang hijau. Apa mas kita ini? Ana sing kerak-kerik paling. Turis Eropa. Turis Eropa. Putih soalnya. Tujuan kedua setelah Bali, Jogja tetap. Saya emang bisa ini. Ya aman dilatih. Kita kan udah pelatihan dari awal. Makanya nek siap menghadapi penumpang warga negara asing ya cocok.